Whatalo whatu le. Pa ia whamata fio o tātou. Mawhutanga po tātou tanga ruenga nei. Sabbath. So ngai whawhenga inga. Mai se foi o ta mama tina se o lava ialo ma whanau. Whawhutai le angare lei o le atua ua. Ma whai o na mawara nei mawhutanga whiwhia ni nei Sabbath. Tātou te wheiroa iai ma. Tātou whetuwha ia iala ile. A whionga pa ia le atua ni nei. Sabbath i whawhutai o lo mawalunga pēr le au ino le. Masina po le lofo le atua i lo o Tuisafua lawe lei. Ia mai sio mātou nei ola. I o le vi inga e whafo i le atua. E le au noa moni le saunoanga le. Ale whawhenga inga le nei tai au. Ai la longa lava whamure mole o tau a whaina ia oe ia whailau mask. Amen. Ia o le whainga tā o tātou o mai o reni mask. Ai vaise solo whamure mole. Ia o na upuni mai ale o fōringa o alu tātou Lesona le Sabbath. Ia e tau mai eilo le fia iai tātou mea ia la whai. Ai whabalo, whaptai atu. O te o vai aku i se o pakari i a peki. Ta alofa peki. Alofa. Ma alo le soifua. Se me sa bene mo peki. Ko ia loku ia langa loko ngapo a o peki o leo o vai aku a whaamari ureu vai e se o akari o peki. Ia vi ia reari. Amen. Ia le Sabbath. Ia o le awhengai lo tātou ma le tātou Lesona le Sabbath. O le kaku Lesona e kau whaafingofia mo tātou. Ina ia manino mo tātou malama ia. O le tusi le la a mawalta lea. E pelu es fumaltas a o whai upula ngā e lua. Ia a mawalala tātou whai tau whaatasi iai. I whai upu nā lela a wala mail tātou Lesona le Sabbath. Ia a maua whai tau i ia. Se mai la se amen. Nei whawhai, tere lava. Whai upu nā e lua. Le si tātou toi whai tau, iei lau toi whai tau ina whapea. O le whaatua. Na le mawhai ai e mose. Apea se li liwa la kuspa ia. Anga eile whai upu nā upe ua misi na taipatu. Ai eile whai upu nā te manao e amata mai eile. Ile tātou whai tau. E pelu nā e sifuru maritasi. Le pelu na se fulu ma le tasi. A le whai upula e lua se fulu ma le. Lua se fulu ma le toru. Lua se fulu ma le toru. Whai upa lua se fulu ma le toru. A pea se whai tau ma le whai upa lua se toru. Ia. Il fai upo nai lua se furu ma le tolu. Amazing fai mai il fai upo lusu tolu. O le wha tua sa nā tia ai mo se i masina e tolu. O le wha tua le fai upo lusu ma le tolu. O le wha tua o mātua mo se. Amen. O le wha tua o mātua mo se. Le fai upo lusu ma le tolu. Ia vaila, wha maina nā tia ai mo se i masina e fia. Tolu masina. Na tia ai mose i masina e tolu. E ona mātua. Ina ua whanau mai o ia. Awa na lai loa o ia. O le tama tino le lei. Na le fefe fo ila ua i le poloa inga ale. Ia vaila ia le se iso whalata tu whai mai. O le kolo masinga le nga whaalafi ia ele. Ele ungari ia mose. O le whaakua le nga whaalafi ai. A o le ale si pointa ua le amal whau porosuko. Mafuanga nga whaalafi ai. Ea? E se whaalo i kele mai a. Langa o wakau kukuri karinga. O le Failesona foi kukuri a karinga. Ea? E se mala sabe.
kasi le ngā pointa ngā lainga whaalafi mose. E le ngaka o whaakua ai whai mai ua wa ai i la ua i le kamaya. So le e kingo le lei. Ka fefe la pe anga whaapea e kingo le anga. E kingo le anga mose. O longo winga ngā ngā mai al polo inga. A wakuru kama ngā langa le anga longo kingo. A longo winga ia vai lau ku le aka. E manga o mia e le akua. O ka ngaka kingo le lei e whai ngā ruenga. Amen, church? Mga o mia le akua ka ngaka kingo le lei. Ele mga o mia le akua ia kua ia ka kua maku kua. Ko ia o longa i ko inga o maku kua o langa wafu kau kua. Au ka kua ngai kala vawari. Mga o mia le akua ka kua ia le leo ka kua kingo. Amen. Ele ngaka ia le lei kingo. A ia e au le lei. A ia e au le lei. Langa o la upomongi le akua au le lei. Amen. Upomongi le akua ia vai la. Mea ngā lenga whiriwhiri lo mākua o mosi. Ai. Ko sa pe o mai le fika e afo e a. O ia kia iai. Ka va ia kusia kaka masole e sele au le lei. Fe mosu wa il ko inga man o makua. O la le lei so o yo maka. Le no makua e fa ko inga. Ia so ayo. E so o maka wa inga le au le lei. Le fe mosu wa inga. Ia vai la ngako o lolo fai upule lusu fa. Fa mai no fa upule lusu fa. O le fa kua nga le mafaya ye mose. Nga le mafaya vai o mar ka fa ko o kinga. A o mai lo ya. O le fa kua nga le mafaya ye mose. Inga ua makua o ia. Makua o ia. O nga nei ka ua o ia o le kamale a fafinge o fa. Ia vai la i kaimi o la kiki mose. O le mangakua o mose. O ia o le prince o Aikupiko. O ia o le fafinga mongi au falao. Ai inga ua makfamei o le whaakua la. O le whaakua inga ua makua o ia. Sole, ai lolo e mose. Sole, e leo so kinga. Ai vai lau ko, ai whaafe kai la fafinga o falao. Nga la vea ia mose. Ei bad. Se kele a fafinga o falao leo ke vai akur kai aur ngai. Pauar me o le fai o le pio, fai se ke unga fo le la fingo falao, fai se mo si fo le se lauru. Ia nga saurolo la fingo falao. Ei bad. Ai vai foi la fingo. Ia se fai upunga so i foi. Ai fai se ka vai fai upunga so i foi fulima. Ia fa mole. Ia vai la, fa malo fo por ua fili e ia ia anga le anga inga o ia whaakasi matangata o le atua ele lei ai. Inga ua mangaku mose, ua whaakua mose, ua mangaku o ia ele o ia sa fingo falao. Nga mangaku le o ia, sole e sili anga le anga. A o keimi le a o ia mose i kokongo le maoko o le kupu. Sa aloa ia. Sa salur uma ia kangaka o Aikupiko. Sa whaalo longia. Sa maua mea, sa iei mamanu. Sa iei vi inga ia mose. Ai inga ua makua wa iei whaakua ia mose. Ua makua, nga whaapelo mose. Ai, sole, e sili anga langa ingo wa. Whaakasi makangaka o lea kua. Ia le nei, se kau koma, se kau whaisinga maanga, se whaalakalaka. Kaimi ua e li ua le upomongi le akua. Kaimi ua e kalia le upomongi le akua. Ai maisa le sāpaki o le akua. Eha, sei whai maisa whamkara. Nganga langa inga oe, pe nganga lei oe. Nganga langa inga. O kou a inga mea mongia, o a inga o wale fia awai ma oe. O le mea mongia, e o fo yaka ika ia. Kaimi ang kari ua ai, oi sore. Awai upu makala. A ora kaimi nga leanga ai. Ele e yangi upu. Ai nga li ua rofa me o fia akua. Se wa ai ele mea a wa fia akua. Wai gi upu. Pe same thing with Mose. Inga ua sau Mose anga leanga. Inga whakasi mga aka o le akua. A wika fefe. So se vai se i ka ofi la se ka ko fe uporusu mo leongo. Se fe ka mala fe uporusu mo leongo. Ia. Ua mangaku o ia le upu fai o ngō keriso o le oa le sili whaapukunga o Aikupiko. A wā sa whaangau o ia ile kaui.
O le vahenga I lalo le whaupoi gano, ai whaikau iai. O Mose, ngā whaangau le kau I o I kupiko. Awa kasi le whalao pe a o I ngā soloa I mai ale I au ngā kupu. Kasi le whalao o Mose. Ai ngā mangaku o ia, e siri anga le nganga le anga inga o ia. Whaakasi mga aka o le akua. Ia wala, ua mangaku foi leo o ia, I upu whai. Onga o keriso, whai mai e suri maka i o lima. A mu ia o kou pe au pulanga inga o ngā umalou. I ngoa a ia o kou ori mwhiwhia lava wau le langi ro o kou kaui e. E kele. E le leilo kako upulanga inga o kako whaakasi ma keriso. I lo kako mui lafi. Whai mai lea, onga o keriso o le oa. O le oa lea e sili whaapuku ngā oa o aikupiko. A wā sa whaangau o ia I le kaui. Se I whai kau mai ale le ngā ruenga le ngā le ngō kōringa I lunga. O le ngā ruenga le ngā whiku wa whaamakala I roa Mose. Se I kako woa I e whaamore, I ngā whaasolo lolo kako Lesona kai aone. Ngā ruenga le ngā whiku whai upe lua se furu. Lu furu kasi, lu furu olfu koru. A mola se whai kau ngā ruenga ngā whiku whaamore ia, o ngā pō ia ngā whanga wai Mose. Ua ma eu le kingo le lei. Kolu fo I masinga ua kausi. O ia ele ainga o lonta maa. Ua tūla fo o ia. Ua vae ele awhawhinga o whalao. Kausi ia ke ia e whai manga kama. Ngā o inga fo I Mose I le poko umalava o aikupiko. Ua maa losi ia ngā upu. Manga mea ngā whaia. O I le whanga furu o ngā kausanga. O ngā mangaku waile o ia. E asiasiaku I onga uso o le whangaunga I arele. E vai fo I la o kou. I le uminga iei Mose I kokongo o aikupiko. O mi kere kausanga o iei Mose I ko aikupiko. E leo se mea pupu. A le whamakala I. Nga ako alo le whase furu kausanga o Mose. Sauroa Mose inga ianga le inga o ia whakasimukaka o rea kua. A e whai kaula ngā ruenga ngā soi whai laro. Maka ua whai le menga kupu le ngā. Sau Mose sefe ia le sala eru lega. Ai whasioki le kupiko. Sola lo leo Mose. Sola lo leo Mose aru le vao le maua. Leo ma moele. Le fui ma moele. Ka maolonga la ngā vao. A e whai kau whai laro. O le whase furu fo kausanga o Mose o le vao. Ai va ia lo ia le afi mumu le la. 40 years. Logo winga, e valu se furu kausanga o Mose, wai ai. Ai saulo Mose e vakurengu o Israel. A o iwa whaamakala ai Mose, ia vai lau ko. Ua mangaku lo o ia o Mose lea, I le upu whai ongo ke miso, o le oa lea, e siri whaapukunga oa I kupiko, a wasa whaangau o ia I le kau. Ia lei, la kaku whaasolo kaku Lesona, o le au kura kaku Lesona kai aongi. Whamea le au kura kaku Lesona. Kai au rari ngei. Wa aila wipu. Amen, church. Wa aila ngo oi o leipu. Wa aila wipu e whaakumu. Whaakumu kai au. E alanga nga whaapea fo i o nga kako whioso so whai man ngā ruenga lea kua. O le kumu leipu. Amen. E ala fo I kako le wha maongi o kako kiu ke whai. O le kumu o kako wipu. Mea mongia. E ala fo inga e le loku kelo o isi aso. O le kumu o la wipu. Ano kai aure ngei. Whaakumu ia la wipu. O ke ole aku ia ke o kou whaakumu la wipu. Whaakumu lea. Whaakumu le oa. E le o le oa fo ilo le whasimori le ke anu ka ele ai. Whaamore. Ai whaakumu. Wa ile oa o Yesu. Lango le oa ngai ke whai pukai fo ile. Whiula solo ma pāpā solo. Ai whaakumu le oa o Yesu. Va ile o Yesu e whaakumu ia. Ia la wipu kai au ngei. La kaku whaasolo le vanga mua. Ia. Ele ngaka e whaakumu. Aia. Ia masaa I whafora wipu. Amen. Ia oso masaa I whafora wipu. Ia vai a masaa I whafora paore me ore solo. Ore solo mo wha. Ia masaa ripu vai ele mwhainga koe whaapu poko maripu vai. Amen. Kai hao ngai ia kau masua la wipu I le o Yesu. Laka ko lo lai le mau. O le mau la tapia. Laka ko whenga in kuai. Maua whai kau la le whenga in kuai. Ia.
E iei le fesiri whapea. E whape wheo ngā whaakumu la wipu. I le oa o Iesu Keriso. Whape whea ngā whaakumu. Amen, church. Whape whea ngā whaakumu la wipu. Ia le, o le mau lea la kaku olo la i le vai vaenga o le mau. How can we overflow my cup or our cup? E whape whea ngā overflow. Mua i le mau lea. Wha maua lalo lo loko. E le mawhai o ngā kumu le oa o Iesu. Pe a wha maua lunga lo loko. Amen. Pe a wha maua lunga o kako loko. Le mawhai. E le o i le langin ka ngaka wha maua lunga lenga ka ua le leo kai au. Ar whaiwhi au kai au le. Wa ka le kaimi. Wa kako iai le kaimi. Wa laka ia. Ia le kaimi wa laka le. Le fio meo le ni. Ai le mawhai ngā kako wo i le langi. Mo kako loko wha maua lunga. E wha pe whea ngā wha kumu la wipu. Wha maua lalo. Amen. Wha maua lalo lo loko. A le whai meile maunang kako whai kau. A whai wha maua lalo lo ngō. O lo winga o le ngō o le akua. Northwest. E ka kaung kako wha maua lalo. Ia vai lana mā kaio ngā suman varu. A mo whai kau se silu mā kaio ngā suman varu. Le wha mkalanga Iesu mo ngā so o le melnga. Mā kaio suman varu. Ia ar whai upu e lua ma le. Wha mole lava si kako liu whakasi iai. Wha ngā solo anor kako le songa. Kai au ngai. Kai o suma de valu. A maua whai kau i ia. O mua o le itu. Ia. Karo fai siu kōrua. E i kai le vai mingo o la i runga le mele. I kai le la o le mele i runga. E kero kako. E le le whaalongo le so. O ngai vai mai a sipa le fusiua. Amen. Ia kai kera i so maku anga. Le la whasa o lang. Nga e whai mai a kuiaro riba o whaloa. I lalo kamba lea. Ai le o lo kau ki ngai ngai ke susu mai runga oe. Ia vai fwoi lo kau iai whaapkalaka. O le mele. O le au so o Iesu. O ai e sili le malo le langi. O fe sili le, e le iau le langi. Ai fe sili la wale ia Iesu. Iesu. O ai e sili le malo le langi. Au mailo Iesu ka mai kiki a. Mai o ngā wāna au atu leo Iesu ka mai kiki wa whaaku ia kia i o la koruma wa whaapeaku. E mongi. Whaiaku ia kou. Ale li ua. Ale li ua o kou maavea e pei o kamaiki. Ea, ko ke le sao lava i le malo o le langi. So le ka whewheri. I le ngei a kamaiki ki a whai mai Iesu ale li ua o kou e pei o kamaiki le sao o kou malo le langi. Ia se a misi ngkou fsausoangi i a aru kako le zonga. O le ale me o whaakusa, o le ale me ar kamaiki ki. O whaakusa i le malo le langi i ngi kamaiki. O sore. Losa, talofa. Hello, Losa. Ia Losa sangoa. Se me sa bene. O ka maiki e mamao la kouroko. Mai foi a miso lo ka maiki e o si ka me va ko fa wo ka maiki. Ele ko ka maiki se me le anga yo la kouroko. Ai a misa ka ngaka makukua o i ka fefe. So le ka fefe pe a misa ka makukua. E fe ua ia. Ki nganga. Ai vai voi la e pe a misa ka makukua. E vai kuro la o savari. Mera ka lai ke ika ia. Ele ke savari aku. Ke ia wa e. So le ele ki nganga le fai. Mera ka la ua pungo wa. Langai muse vai ka la sau. Amen. E alu. Aso mamasinga o la ai fe ua i aka ngaka makukua. Me nganga wha mai Iesu, ale pe o kou kamaiki. So le ia se o kou e alu langi. E le o i le langi ka ngaka e wha fe ua. Amen. E le o i le langi ka ngaka wapea. Mai mau le langi.
E o ku le lagi o wai mau le lagi a o so le ke. Le ai, e o ku le lagi mai woi ka fe. I ia le li wa kai le langi. Amen. Ah. Ia vai la se fai ka fai upo so i fai lalo. Fai upo e fa. O le ngei. O le fai upo e fa. O le ngei. O se fa maua lalo o ia ke ia. E pei o ka mai kiki ngei. E sili lea i le malo ole. Ia wa aila ia. Sa paki le ngei a fai. Le wa umar o ke ofa i se si vaenga. Pe a koe fa ale lei ngei sa i le aso le ngei. A o le wa umar mungu ngā vai sa kong fa ale lei. Ngā ngō maua kwa i whafo o fasia lo. Laka sa kaua fa ale lei aga pō. Ai le i o mai ai le a leko. Mai ingo le wainga. A ka hua nga whamelo Yesu o se wha mōralo. E siri o ia le mālo le laki. Le ka hua la le ngā ae manga o wha akomo la wipu i le o Yesu wha maua lalo ka kouloko. O soe wha maua lalo ka kouloko i le akua. Langa whai mai ia le awhionga le e ke e le akua ngā ka wha maua runga. Ai fua inga le alofa kungoa i le wha maua lalo. Ai whai mai foi le Isaia i lima suma ma ke mau ma le ua momomo ma ua maua lalo longa loko. E wha maafanga whanga i le ua loko momomo. Le akua ia le akua ia fio le langi ia fio mai e mau ma ngaka e maua lalo longa loko. Amen. Ma wha maafanga whanga i e ua loko mo. I e ua loko momomo. Ia vai lau kou. O le si vahenga longo lua o le maulen kako iai. Le ngaka e wha maua lalo longu. A o le mea kaua, o le a, kakalo. A e manga o e wha akomo la wipu le, oh Yesu, ko angai kakalo. O soe ko angai kakalo. A le whai maile ia kopo mo wha upo e lima. A whai wale se poko i so o kou i ngā o le kuia i le akua. A ua lavang i masalo salo. A e orle i le akua. Ea, o le akua fo ia fo inga mai le poko. Langa o le poko o le mea alofa le akua. Ai kakalo i le akua. Wa whaafia nga e kakalo. Amen. Wa whaafia. A mai ka vika o le afiafi o le kai au, ke kagi e mau yo, kakalo i le akua. Amen. Ma fuanga ngai vai e isi kai mo kako ngā ruenga, wa le lavar kakalo. Amen. Wa le lavar kakalo. O le vaenga i oru, isa mai fo ima. Ma frida o la kou yo ki ngā kakalo. Ia gade o mai aru uru. Amen. Ai ko angai kakalo. Langai fia e manga o e wha akomo la wipu kakalo. Kau masua la wipu kakalo. Ngai halu ra ia o pusa kakalo a me ia kako. Le ngaka i relo ngokolu, masa ili i le akua. Ai oko, e le ngaka e wha maua lalo, kakalo, ai sa ili ia kia. Ia vai la le salamo ngai lima suma koru fai upe rua. Fa mea salamo ngai lima suma koru fai upe rua. Te mai la se ameng. Mai o kila makango le mau fa mai wasila mai le akua i fea. De langi. Aua nge ngalo ia kako. O lai sila mai le akua le langi ia ke oe. Po o oyo se kangaka i sa iri le akua pele ai. Pa mai olo sila mai le akua le langi le whaangaua kangaka. Kako o le whaangaua kangaka. Pe iai se kasi. Pe iai se kasi. Fa mai o se ngake sa ilia le akua. Whaafekai le ngai sa paki i kako mar kako makanga ruenga. E ulawa i lau whaakasi mai ia Alaska. Ai whaafekai o kako o kangaka sa iri. Kako ki sa iri le mangui o le akua malongo finga ngalo. A o ka ua nga a manga o kako e whaakomo o kako wipu i le o Yesu Keriso sa iri. Sa iri ngeia, whai mai le i kusi o Isaia. Sa iri mangu o mawhai o ngā maua o ia. Wala au mangu o laka mai o ia. Sa iri le akua. Ka ua le sa iri o isi mea a le mea sining ka ua. O le sa iri o le akua. Yo ko mo sa iri le malo le akua malonga finga ngalo. O ngā wha o popo le ake o kou o me manga o ia o kou. Wahenga longa wha. Ia waila le wahenga longa wha. Whai mai lo le wahenga longa wha. Ma ia o kou li liu ese ia.
I ala leanga. Ka fefe. Ke leanga e o i le loko ai le mawhaionga e se ala leanga. I o kouriliu e se I ala e leanga. Le ki ofa mai i perfeka o Yeremia I o kou kuma wa ai. I ala. Po fele ala le ko ki sawa vari ai. A le ala nga e maua I o kou le malo longo o kou wanganga. Amen. A kai au le ngai amanga o ka kou e whaakumu lauipu. I le o Yesu liliu e se maala leanga. O ala leanga, fai kau mai la e whaka oko ngali. Se I fai kau mai se kasil whaka oko I whamon I ia. Ia, mai foi mai o le ua. O le ua. O le ua ufi ufi langa so de kula fongo. Ea. Ele manguia. A o le ua faali ma. Ma lafo inga. Ea. Ea lo fangia o ia. Ka kou e manga o e ufi ufi a ngai mea laiki. Ali ie. Fai mai la fionga le kua. Ea. Ele manguia. Amen. Ele manguia ngai au mea la ufi ufi. Amen. Koi kiki a afu le umu le ufi ufi o ngā mea. A o kai me e fu e la umu. Amen. O kai me fu e wa afu le umu. A fa mai a o le faali ma. Ma la foai. O isi kai mi nga faali. Ai le ma fai nga la foai. A o kai mi ngi fa mai le fionga le kua. La faali ma la foai. Ea lo fangia o ia. Amen. Faali ai. Ia, faali le li. Ali le kua. A sau foi faali ma ia ia ka ke e fai ka fongo le menga. Isi fai la ska su. E fai ska su. Ia faali ba ku foi ia la foi faali ba foi. Ia o ia a faali ai. Ai faali le si o ia faali ia nga sala. Ai faali le kua. A se fai kau mai fa ka ko ngai ongo. Se fai kau mai fa ka ko ngai ongo sa po dai ele fa ka ko le lusu mal vat. Ya se bala sabe. Kasi nga mele lisi mai li liu ese mala leanga. Ia vai la fa ka okore makwa kele me o meanga e ongo mea wa ingo sia Jehova o longa fiku foi ua makwa ingo sia lava e Jehova le me longa fiku o maka fasia sia o maka fasia sia o a maka fasia sia le waku lau kero aku le songa o a se si foi le masangi le mele o maka fasia sia se I so soangi mai ya maka fasia sia ea si e bo ia karare si o le maka fia si o lali e fa pega ia ngongofo la ia mako maka fasi si awangi fe me si ka ko be ile si be o le ngaka o maka fasi si a fa me si benga ia o le laulau faiva so le kafe feri o le lau ka ko roa ngere me sauri pepelo e sauri laulau faiva o le laulau faiva pe nga maka o ka mo fai ia ku roa le wo ka ko le beleku maka o ka mo fai ia wa ko lose ele banki ia accounta si vai ngala ka o lo ka mo fai sa friend le lunga so le so ifo so o le si laulau faiva pepelo e mamao le mengo foi a wa ka walu wa faila nga aikia makua loka le pen o fa pesora ka fefe e o mai la va nga le a o fa pe ka fefe a o mo lo faiva le ali
A o le lau whaiva pepero. A e vai la, ngā maua punga lau whaiva le siko. Amen. O lau lau whaiva ku loa le lau wha, le lau whaia kua le example. Hea, ku loa, ngā maua aso i lau whaiva. Oso i, wa oso soro lau whaiva. Tanga ua maua pepero. A whai mai o le lau whaiva pepero. Kako Kangaluenga. Aua lava ngi maua ya kako le mea. Ia maua lo o e kau karsao. Amen. O sa ele ngaka o le lau whaiva pepero. Malima ya. E sa saa le koko o le ua le. Ka lo whaia di. Kaka foi e kua i fua ne o foi le lima. Le foi mai pasta wini. Kasi a o lima o mai e sa wini. Le lima. Kua i pepelo. Ia, fasori foi lasi kaku fasori langa kaku kaimi. Suvaru o le loko e manga i konga fiki le anga. O vai ke le vavave o nga kau fekuri i le anga. Sore ka feferi. O le loko ya. O le loko e le anga. E mangaku i konga fiki le anga. Lisi ka ngaka penga. Nga o konga fiki anga me fai. Nga o konga fiki ya. Konga fiki, vai foi, o le konga fiki, e pe o se mele lei. O le mele anga. Konga fiki anga me fai. Ia marka ngaka fai mai le saulalo. E ke le vavave o nga. So le ka fe i vai. Ka fe i vai. Longo winga nga makua o a vai e momo e fai mele anga. E fiwa fa bobo e kare la au. Anga kawa mele anga. Halu le ako e. Lale kupule mei ole. Lale mai ngo. Ke le vavave i mele anga. Se ke le vavave i e mele lei. Amen. Va ai ia se. Ia le lei si kako fa soro pele. Ia vai la ma fai upu suri va. O le moli mau pepelo. Nga ke kaukala i me pepelo. Ma le nga ke wha akupu ma seinga i. Le mea longa fiku. La le makua silinga i ngosia le akua. La le mea longa fiku. O le ka ngaka nga ke wha akupu ma seinga i le vā o uso. Mea longa fiku nga le wha mea silinga i ngosia le akua. A maua isi so kako i ngosia le akua le mea nga. A manga e wha akumu la wipu. Vai la mea ia. Pakumu na wipu le la kako fa solo nga fai mai lo va nga muli muli le maulen kako yei o nga o fa longo ai le mai le lang o logo winga e o ma nga fai uma mea ia se I longa e fu fio mea ia ka uma le maulea se I longa e fu fio o nga fa ko a fa longo mai le o le akua ale fai mai o nga o fa longo ai le lang inga wa uma nga fai mea ia ma fa ma ngalo ya la ko wanga sala ma fa ola inga lo la ko ngu. Amen, church. Ka ua lale ngā. Ai manga e wha overflow ia la wipu. Ia, whai mea ia. La kaku wha solo le mau. A maua kaku wha solo pia ia mawhaionga overflow la wipu. Ia, o ai ea. Fesili, wa fesili le whaisalamo. O ai. O ai arka ngaka e rui fole maunga iova. O ai sesi. O ai, se ku mau longa fionga pa ia. Kari rol fai upa so ai, a mau fai kau ia. O le ua iai li mama. Ma le loko mama. O le ua le ngau longa loko I mea whakau waa. Ma ua le kau ko. E se mai lase abe. O ai se aruae, I le maunga o le akua. O ai. Nga o le ua iai li mama. Wa ai o lima. Wa ai o kako lima po mama. Amen. A iloa ngalu ngai vai aso o e whaale nga inga le sio oso o ka umainga o lae ele o mama o lima. Wai o lima po mama. Ma le loko e mama ele ngaka e mama lima ai a mama lo loko. Nisa paki wha mama o kako loko. Kako wifo loko mao lalo. Ia wha mai malesi menga o le ngau longa loko I mea whakau waa. Aia. Ma ua le kau ko faa ole. E vai ole kaua. Kaua nga. Ia le la kako faa solo ia yopu. Si kako wori paki dea ko yopu. Po las faa makalanga yopu inga ia mwhenka msosua kako wipu. A maua fai kaura yopu nga le. Ia.
ia e whaamasangi mai ia. Whaamakalanga lea ua iopu, ia iopu. Ua pe iopu ngaka leanga. A ora ka ua leo whaamakalanga lea mai i whaamakalanga ia iopu. Whai mai ia e whaamasangi mai ia. O ia lea, o lea kua. Ea, o whapewhia mai oe, o e masangi ma Yesu, po e masangi ma. O e leke rua masangi. A ora ka ua ka haunga, ia e whaamasangi mai ia. Whaamasangi mai ia i le loko maualalo. Whaamasangi mai ia i le loko mama. Whaamasangi mai ia i le kaukala whaole ole. Whaamasangi mai Yesu. Ia vaila, aola inga masangi mai ia. Whai mai le eke while mu. Ai. Amen, church. Ao inga rua masangi ma le alii. O Yesu ke visolo wari whaola. Eke while mu. Po le ale vevesi me o kangaka. O le ale vevesi o me whai. A wai ele while mu o le akua ilo loko. Langa warua masangi mai ia. Wa e lo le ia. Amen. E o lo le sapaki. O le masangi a Yesu o le alu sungako i le aso sa. Sapaki. E whapenga la oe. A o nga e masangi a Yesu. E o le sapaki wa e fia ke alu le loko le sapaki. Langa o le masangi ngā lau freno o Yesu. O le masangi ngā lau freno o Yesu. O nga e while mua i lea. E ke sau le sapaki e ke while mua loko. Langa o le masangi ngā lau freno Jesus. E le ngaka i lea. O le mea lea. E o mai ai le manguia iake. E le manguia. So le ai le manguia. E o mai ai le manguia iake oe. Mea mongi ia. Pe ao nga e whamasangi mai. Kako o le si mau. Ia maua whaikau. Ia. Ia vaila. Ao inga kako whamasangi mai Yesu. Whai meile o le vaenga e lusu o le whare mau. O nga e keu waile o le aulo e sili le lefulefu. Lefuefu. Sili lefuefu. O aulo foi o feuia. E pei o maalia. La ka ku fa solo pe a se fa makala ile aulo le fa makala il fa por su fa a mo fa ka fu lusu lima ia se me la sabe le la wa mangingo le aulo le fa mai ai fa mai e a vea fo ile onga le malo su malava mau aulo ma faula inga a lio ma oi o le siri kai auni. O ia oe le aulo. O le ase aulo o ia oe. O ia oe le aulo e onga le malosi umalafa. Po le ase aulo o ia oe. E le ngaka wa e masangi ia ke ia. A o le aulo. Amen. A o le aulo fai mai le fionga le kua. Ma faula inga a lio ma oe. E le ngaka o le aulo. A ua fa o popo ia ke oe faula inga a lio. Aise a. Leanga wa e masangi ia ke ia. O le ipu, o le oa, e whaakumu i ngai lau ipu. A maua whaikau whai porusu ongo, ia, o nga e fia i le onga le manosi umalawa, ma whaasanga e o maka i lea, ia vaila. A o nga ia o le aulo e onga le manosi umalawa, le aunga o le sukeriso, o nga e fia i le onga le manosi umalawa, ma whaasanga e o maka i lea kua. E le ngaka ke fia. E le ia se fia i lea kua. Ai pungoua i lalo. E ai sao. Pungoua. E a fia i lea kua ke whaasanga e mai whapeaku. Vi ia oi lea kua e whaavavau. Amen. Vi ia oi e whaavavau. Lei. Whai kaular whamkalanga paulo kai au ngai. Ia. Ia vai lau ko kasi lea mea e manga o mianga whaakumu i lau ipu. O lea, o lau amio. Amen, church. O le whesiri le Failesona o whape whea lau amio. O a mai lau amio. O le lei e lau amio pe. O isi le lei amio pe a kumu kangaka. Ai di ai long kangaka oka. Ai kok ngole amio. A whesiri ngal kai au.
Wai foi mele apostolo Paulo. Ki mo keo. A faia o ke kuaia. Singa kaimia o ke kuaia kuai ki mo keo. Ile ngaluenga. Ia e loa ki mo keo. Ia e loa la wamio. Amen. Ia e loa la wamio I fafo. E sao. Le ai. Ia e loa la wamio I le fale wai. Le fale o le akua. O isi e o mai a mio fale kongori I le fale o Jesus. Amen. Ka lo fai a Jesus a. Pe a o mai le au fale ko hunga fo e mio o mai fale o Jesus. Ngo mai le so nga fai so lo a mio ko ngu a la e si le Jesus. Amen. Ah. Ia e loa la wa mio. Ka wo so oso I fo lunga le a mio al ko inga e o endo mo ko popo. Papa la wa mio vo il falo le kua e se le ya. Fai e fa pega. Papa o le leanga I o la wa mio ale ho la ka fa. Fai fa le la wa mio. Fa pe ya fa pe nga fo la mio lo mo ko fa pe foi. Mama o la wa mio o le ku ka ka mai. Ara fai la wa mio. Awa ke vai fo le a mio lesi. Amen. Se wo fia wo sa sio ko finele ya fo la sia. O fa longo nga po o fa feiloa I mai for the sia welcome to Poland. For the sia welcome to Seattle and Washington. And also Poland pe afia so Poland. Ei bata. O ka ua le. O ka ua le va ai ka ko wa mio soe. Ai ka ko wa mio. O le ekalesia le ale kua soifua. Lango le ekalesia le kua. O le ekalesia o lo soifua ai le kua. O le ekalesia le kua, o lai soifua le kua. O le pouku fo I le male lango. O le a. O le upumongi le a le kua. Sau le kafefe. Ko lua upumongi pe on kako malama. Yesu le upumongi. A fionga le kua le upumongi. Ku la fongo le upu. Le upumongi. A he lango le upumongi le ekalesia le kua. E o la Yesu o le upumongi. E usikai le me fai me ile fionga le kua o le upumongi. E muli ku la fongo le kua o le upumongi. E sauma le upu e pelo le ale feia. O le upumongi po o le mea mongi. Le fe me Yesu le ange ongo sumar koru e le a ngar kingo se mea a upok fe kwa o le nganga o le ola fo ia. Langa o le upumongi le kua o le lango le o le ekalesia le kua. Manga o lai fia fa akomo ka ko ipu. Ali ia usoe ma le ekalesia ma le aingo le kua le kai au ngei. Va ai le ia ka ko wamio. Amen. Aleluia kako wamio. Lei. Ese fisiri kako vaenga la. Ese fisiri. Po wa malama fa aftai. Mi fo inga la amar fa ya onga. Boys and girls. Ese fisiri. Ya fa mai kamiki. Understand teachers. Ya. Kai aur gay sore. Boys and girls. Calculate your hair. Amen. Ese fisiri. Le ai, wapo poko o mari kako. E linge, so do vai aku so ki gaia e linge. Alofa e linge. E wapo poko o mari kako. Ai afa yaku ro fe sidu wole lo kari kako. La kako wole vai ngalo lu kako le songa. E a. E maua le oa. Io e maua le oa. O Yesu Keriso. Ai kako ke uila I popuanga. Ele asa, ia le la kako fa solo loa. Nga luenga su fa fa pelus malua. A mo fa kau ia, wa fa ma losi I loko le au so. Wa po yaku mau fa ko kua. Wa fa pe aku foi. O popuanga kele. Kau on kako sao ko ile malo ole akua. Se mala sa bing. Fa mai la poskolo o puanga ekele popuanga. Ele la iki popuanga. Ekele. O pupunga nga família poskolo e kakau ia kakau o nga kakau sawa kuai ile malo o lea kua so le ese kau o mai ngai kamai pupunga o si wa fafi o si wa le fifia o si wa le kololoko o pupunga o mai ia e vai o família fionga le kua e kakau nga e sawa kuai ai sea la kaku fa solo lo la ya la poskolo paulo ka ya orge
A maua whai kau whau pe whiku. Ia. A ua ia kei mākou le ngei oa I po mea. Nga ia I lea kua na makua kele o le manga. Haere. Whaamakala lole le aposkolo le oa. Le anga kako I le amakanga. Le oa le whai mai ia Mose. Wa ngau ia I le oa. Inga ia anga le anga inga o ia makangako le kua. A whai mai le aposkolo o Paulo. Ua. Amen. A ua ia kei mākou le oa. Eha, ele o ia o ele oa. Kai hao le ngi ki whapei foi. Yes. O le ia kia o le oa. I have the oa. O le ia kia o le oa. Le whamela poskolo. Ua ia kei mākou le ngei oa. O le oa. Le oa Jesu Keriso. Iko kongu o ipu o mea. Le haka o la waposkolo. O ipu o mea. E whamei ia Paulo. Waiko kongu. E lo I fafo. Waiko kongu. Inside. Nada outside. Amen, church. Ua ia kei mākou. Le ngei oa ipu o mea. Vai la oko. Inga ia I lea kua le makua kelo le manga. Ai le ia kei mākou. Ia vai la oko le ka ua le. O le whamakalanga lea Paulo. Inga ua ia ke oe le o Jesu Keriso. Iko kongu ia ke oe le ipu o mea. Onga iai le male manga o lea kua. Ua iai man makua kele o le manga o lea kua. Langa ua laua ia ke oe le o Jesu Keriso. Amen, church. Onga whai meilo le wahanga I lalo. Ai le ia ke I mako. O le reason why iai le o ia ke kako. Ongo Jesu. The reason for why iai. Inga iai lea kua le makua kele o le manga. Ia vaila. Inga ua ia ke kako le o Jesu Keriso. Ea. Kako ke vivi ia I lea kua. Whawhekai I lea kua I lo whaonga ingo au. E au mai le o Jesu Keriso. Inga ia auange I empty lau ako. Ia kauma sua lau ako I le o Jesu Keriso. Wa ia I lea kua. Ia vai lau ko. Nelenga whamere kako. Vaenga longo lua. Ele whaingo fie ui popua ngā le oa. Ia. Mawala whai kau whau pue vadu. Ia. O mau aie, esa sema o mau a ngei kako ke whaikau iai. A ole ka ua le ngei, inga ia koe whaamangaku ia I kako, ia mau ia o le fionga lea kua, ma le oa leo Jesu Keriso, e le whaingo fie. Amen. E le whaingo fie. Ia wala o kou. Le whaime le aposkolo. E le ngaka ua iei le o Jesu Keriso I pua mea le ako le aposkolo. Inga iei le akua le vi inga makua kele. Ai whai mai Paulo. E pua ngā kia la mākou ongo le oa. E pua ngā kia I mākou ongo le oa. Le whai mai iei ia Mose. Ka kāuanga ngā le ngai ngā umaka ngaka o le akua. Amen. Kāuanga ngā le ngai ngā umaka ngaka o le akua. Inga ua ia ke I kākou le o Jesu Keriso. Se pua ngā kia kākou. Alele. E pua ngā kia I mea oma. Ai whai mai le vaenga I so I fo I lalo. Aia. Aia. Wa kou maari lia la ala. Ku kako le songa e kako balo loro. So olo mar kako lau. Ia kako oloa. Whai kako. Ko ngai ni Sabbath. Pea ua kaule fie I kako. Kei lo foi o le o le hanu fai le songa fa longa ku amen e makwa hanu la al mernge o ia ke manga o fai karia o mau le songa fai a le o ia o le so ka fe o la ngo fo mai ko lo uso ya peki nga ngo fa ko ya peki ka pungi lokal fale ia nga ko si lo le o asa o ale la ia vai ua popua ngā kia, ai le wha akua kuwareinga. Langa i le whaingo fia le oa. Ua whememe ai, aia. Ai le makua. Ai le makua whememe ai. I la kou ia wa i le oa. Ai ala kou le se oa. Ngā kau mai a o solo. Whememe ai loa. Amen. Kau mai a whememe ai loa. Ua le longa le me whai. Ao ka ua le, ua iei le oa.
e le misi ma poponga e le se fa solo le fai upa so fai ua saua inga aya ai le ku la fo inga ua ku la fo inga aya ua la fo ku inga ilalo ai le fango inga nga ua kong ilalo ai le fango e kong ilalo ai ko ala aka le ai vai fula ko o me ia sa kangi foi aka ko o le mea mongi ia alu le vai aso o fea ko fai e sa kangi le so kako kongi ku o kongi ku i lo ke ia le wole lo a fea o heri wa ma wa alu le vai aso o fa ma ia sa kangi fe la ko fai so le sa kangi a o ka o ge ku la fo inga la fo ku inga ilalo ai le fango e ile pesia singi nga usu ile su ngo la ku pepa fa mai le pesia singi fa pia se o mengi o kusanga wa kelingo ese iso o ko ai le ma ila ya se pa o ses fa mai ka u pesia fa mai wa mengi o kusanga wo ese isi ka muy ai le ma ila ya se pa o ses a le menga sa ka ngi fai la fo lalo kongi o ai le ai ama se me ma ila amen vai foi kama pi o le a po le a kama pi e o kwai ko kari ai e ai ama se me a le menga sa ka ngi fai ka ko kikinga ila lo sa ka wanga kukusa ale o fa kele ka ko se vai o ko fai nga sa ka yang le fai ya long kusanga o le kukusa menga sakangi kogi mai e ke lolo o fe kongi o sakangi se fa lu e fo e pe fa lu nga fo le e ke ado ke fa lu he kogi o sakangi ya kogi mai fa penga ma me ma so makuai e o so ma lo sakangi o fa kuro i so makuai fa lu e mai o si kwa lu e ku si ku ya mai ba ke lu e ma lo ko ke ya wa uba a o menga saka ya oisi e lu ya le ko lo loko ya la kala ma sa ori a ko kari mai ri esa ke ya wa le lo ke ya wa muy fai fe au a o mea sa kangi a le fai mai le va ngai lalo ai le fango e ai ya se ele ya se o sau ele loko fa pe wa fusi mai le uru wa foa ole ari e wa ko fo saka le e sawa le loku la ke au le leia amen e ke sawa e se lo au le lei fa ku sole e se au le lei o ka kumkanga no ma sole ole mea mongia e se au le lei o ko ki ngama kama uso ma ko fa finge ia vai la o ko fa fonga lo le fai po sfulu a mo se fai kau ia o lo o kau ave i le kingo i le au ngoa le fasio ki o le li o Yesu ia fa ia te mai la sabe ya sisila foi la ko le maule e manga o mia le oki o kangaka kuai inga ia faalia le soifua o Yesu yo kako kingo menga le fa mela apostolo Paulo o ke oki ia so faiso oki ia so fai fa fenga oki ia so faiso longo winga ngale forka na fia le lo mo ko le fa se me la o fer kama la le oki o fer kama la e oki boega o le oki faiso o le oki kangaka kuai e mongia menga famela poskolo o ke le koyola o ke riso o le konga o oki kangaka kuai kangaka fa fika udi kangaka e foi e leanga a o oki kangaka kuai ke hala i fo le kai au mai fa pe fa kai le kua a vele ngai aso o ke oki ai e kangaka kuai ai fa ola inga kangaka fo ya Yesu amen kai alu lea o fai mai le kala lea ai fai mai ya oe o la fai mai fa pe o kangaka kuai ai fai mai o kangaka fo e fai mai la ke aka ai malo ai alu ale fa pe ui ya la lo is fila kala ai le loa o le kangaka kuai la woki a o kangaka fo le wola amen menga le fai mai le mau le fai mai o lo o kau ave i le kingo i le au ngole fasio ki o le li o Yesu
Inga ia whaalia fo i le soifua o Iesu. I o mākou kingo. O longo winga, e manga o mia le fasioki o kākou kingo. Le kingo anga sala. Le kingo o kanga kuai. E manga o mia le oki. A ia soifua a Iesu. A le oki da le kingo o kanga kuai. E le mawhai fo i onga soifua i le o Iesu Keriso. Amen. Ia le rei. A solo le fai po sumarkasi. A mo fai ka fai po sukasi. Ia. Leang kako il fai po sfuru. A le ua wha malama le fai po sumarkasi. A le fai mai. A ua ia ke i mākou. A wao i mākou ngei olo ola. O lea kako ke ola. Ola uma kako. Ua kui ngā kupea lava i le oki. Kui ngā kupea lava i le oki. Onga o Iesu. Ola. Sa ola. Oki. Onga o Iesu. Amen. Inga ia whaalia fo i le soifua o Iesu. E manga o mia le oki o kangaka kuai. Ola Iesu. Inga ia whaalia le soifua o Iesu. Nga e sa vali lea. E yeile mau ka ua i le roma e valu fai mai. O le finga ngalo le akua. Ia fōlinga i kākou i lo ngalo. Ia fōlinga fo i ake. I ake ia. Ia vai o le finga ngalo le ngalo le akua. Ia kākou fōlinga i lo ngalo. Ai sea. Ia vai fo lau kou. A o Iesu nga whaia kākou. A sao. O le imete o Iesu lenga whaia i kākou fōlinga. A o le koe whai mai le mau. Le finga ngalo inga i kākou koe fōlinga i lo ngalo. Ai sea. Mai foi oko. O le kelo le kaimilingi. Ua pūle aka ngaka i onga fōringa. Ua le pei o fōringa nga whaia le akua. A ua ngofo aka ngaka ia ma whai onga fōringa. Amen. O mai kako whangau kenge. Ma lau maka pei o pulumu fo ia saru le whare. E pei e koko wha pea. Ia nga sau leo le makangi feo so wha ia i lungo mei. A whai o kou le meanga. I kako walo ma whangau. O isi o la ua kui le karinga a laenga ngā. A la ua ila mai alka ma i mele i kui le karinga. E o le mea mongi ia. Langa e kakau o kako fōringa i a Iesu. O whai aku le vai aso le makure ke ngai. Aua e ke fefe kau kala i lau whangau. O ainga whangau a lau whangau. O le alala mai lau whangau. Koe ke lo lau whangau. E o anga mākukua e le fo i eila upo e le fo i eila usasa. Inga ua mākukua ua umakua fo. O whai aku resi au whangau. O umakua. La ule koe sa saa o. Ai ala verka mi ki la umoko. Ai ala verka mi ki la umoko. Vai vai lo di bale muku. Aku ai e lo le lea o le limolo kamale kulo. E kulo bakalaga e buku limolo kamale. Awala ko ke fai upo ba ia. Ai fa pena vai vai e alanga fa ku ukala. Se on ngai au lima ia. Ia le. Vai foi o ko la fa akuna. Ke lo ngai fa nga ua ko ruanga nga fa ile kanga foi lelo. Ka ko pese va so. Fa nga wa sa le onge ma. So le make o le fale malo makua. Ele umal kala ngol maku a inga tanga ke ngiki. O le makua popoko a ke ngiki. E fa ia vai loko. A o kama kuso mo ngala o nga kuele ko ke. E vai la e ma ku kui fo aka ku fanga wai lo le ka miki. Lo le ka miki me nga o wai. Ar ke minga ya wow. A we fa pe lo fanga. A le va e se fa si me ai la ku ma papa. No, nga fa si me ai. Ha wow, e va church. O le kāua ia vai fo ko. Nga ia fa dia le soifua o Iesu o kako kingo o le ngei ua ngalua le oki. I ko kongu ya ke mako. A o le ola i ko kongu ya ke o ko ngalua le oki. O le ngalua le oki. A o kāua le aposkolo o le melea. Mako ke le fa vai vai au ai lava inga kaua inga o malo mako ka ngaka i fafo. Ua fafo winga le i ko kongu ya so o malava. Amen. Ka ngaka i fafo. Ka ngaka i fitau i mawhawhika uri. Fitau i mawhainga kā. Ai whaafou nga ke kukongo e ala de nganga pa ia o rea kua. Amen. E fōua ia so oma. O ngā sauna uwhanga whangara ki Apollo. E teia ngaka ni fafo. Fitau i ngaka ni fafo.
A ka ngaka le kokong, wa fa fo winga, ai se a wa kumu le o Yesu. Wa hele o Yesu ke riso ka ngaka le a wa o ma ko popo nga e mama sangia. Se a fai kau le mauni. Sole e lo fia le mauni. Fa me o popo nga e mama. O longo winga li ele se weito popo nga e mama. Sau do popo nga e mama. Sau pe ya o la ke kai mier pese. Anga sau popo nga. E kai mi fa pe. Sau a popo nga ako e ile si kai mi nga ya lo e le kai mier pese. E pe e sau popo nga e ke a ko ile si ku. Vai ku lo popo nga sau. Eu vai. A sau i. Vai e fa pe nga. E langa i mama sa ni popo nga. Amen church. Wa sau ngai le disia. O le fongo ke lele i niusi. So le ai kua o ke la unga i le pola skonga. A o kai mi konga nga wa fia mo moe kanga. Ai fai mele ko miki. Pa o wale o kanga kai ku kai mi le wa fia mo moe kanga. O fai o le la unga fia mo moe. Ana ka ua ga ia le si ka ku fa solo. Oi wa oma. E mai la sa amenga church. Fai mai lo le ku fa komu la wipu. Ile o Yesu ke viso karia oa o va ia kwa pe ese me ke fia sa ngoa ai pe se fa popo se a lava ngo muri a Yesu ka ku mama ku ia karia o io nga fa o mo ka ku le songa ia fa frei dai tele kulava ele o le ipu kofe le fa ko fa como ai fa como le o Yesu ke so la wipo ia bela sa bege lo batu tama pa ia vi io e fa va fa taila wo fionga sa lu filu fia le nei sa pat fa como i matou le o mai ke o ke viso ma sau nei i matou mo le aso te afio mai ai fa mo ia lo no le nei sa pat ono lo suafa Yesu amen.